Yer tye i nindo apar wiye abiro, awinyo ni program tye adek. Ni program me acel, reto Mapinduzi pa Areli pe yot, pi meno omyero ginong lutino bulu mogo gipitgi ki kongo i neno yer guring ka yelo dano ka ma gibolo pii. Wek awacciwu, latela ma mito lanyo bulu, imiyo mere kongo ni inywero wi ngatti mono ocit ka yelo dano. Ka in latela ma ada in itek, pe ikwany latin pa ngatti mo ipit ki kongo, cak ki kwanyo ma megi aye, miye kongo. Ka ipit en megi-ni ki kongo. Pien pe omyero latinnu mo ocit onong peko ci diki maca ni gitye ka yelo dano. Me aryo, ni kombeddi dong jamine tek, gico nying dano i kin gang, teke itye i yelo buk gico nyi ci giwacci ni wabicwali cente, cit irye lain. Ennu bwola mo, bwolane lit calo gin ma timme i kom latet macar. Ka in latet macar kong igoyo lweti ki nyono ka ikuto dong inge mot. Wuwe canyo lwetwu. Pe wuye bwola ni enoni. Won kom ladit akena dong oloko iye o. In mere ka ingi ki miyo namba cimmi, coyo nyi, miyo namba ID ni ata, i nino mo gibigwani nongo kicoko gin mapat i komi. Pi meno wubed ma wangwu twolo. Me adek ni, kwir-ni dong ka rac, wacwalo lutino kelo ka viyo. Kwir eni ka viyo mo ma balo pe. Kwir man ma ni ka viyo balo-ni nongo kikweto kiketo ballot paper i box ci lalit wic mo tingo ci ringo ki box. Ento eni ma rwod kwir kikome nongo ocung i lain ni kadi in oting gwok ci itingo iringo kwede kwede. Nongo rwod kwir tye i lain. Pi meno omyero wubed ma pe komwu tagge gin mo ma timme pe. Pe komwu tagge. Ci an amito ni acuk cwinywu i nino dwe apar wiye abiro, nino dong odong adek keken. Wutye ka winya? I ceng angwen tin dong nino dwe 13, nino dwe 17 oa con. By cawa adek, by cawa adek dong ibed ka ma gibolo iye kwir, pien cawa angwen nongo gitye ka kwano nying dano ma tye i yelo buk. Ci ka giwaco ni orye i lain, a mere ko ki woro ci i lain. An Mapenduzi, cik pa NRM waco ni koma pe pokke. An omyero acung ka ma acone iye. An acone i Obiya, Obiya East. An abicito arye i Obiya. Ento botwu kany, nongo calla kimako gicung anyim ci wurye lain mabor, gikwano ki diro, registrar kwano, gico welleo ma nongo dano weng neno. Kopi me rizal acel dong oko kany, mego laker tugamone. Kopi acel gicito kwede taun ka ribone. Ma dong kany-nyi, ka ngat otemo ni loko ki kuca, nongo ma odong kany-nyi tye caden me lokke. Kuman ba, ci amito apwowu yub mapol ma watye ka yubone wabimedde kwede. Naka nen ladit won kom owaco ni owaco pi yub me yoto kom. En nongo wabimedde kwede alokaloka ma abiketo won kom i lok me yoto kom. Acito i wod mapat pat, dano kok ni ladit kony me konyowa i ot yat laco ki Cent Philip giber, ento jo mukene a wa ki Kweyo, jo mukene a wa ki Kasubi, guwaco ni a ki kunnu me bino i opic bor. Pi meno, amito ni dong wa training Village Health Team, VHTs, ka wamiyo buk man me voca bedo botgi i te cell acel acel nongo dong wun wungeyo ni daktar me kin gang tye, icito igamo ki bote straight i ot yat pe dok icito i office. Won kom lok me ten me iwaco dong wacobo. Atye ka kuro watyek process eni. Tent ma dong wabikelo me acel nongo wa brand, wa branding, wa logo pa party nongo tye. Me aryo dong aketo ni tents aryo, aryo, aryo wabicwalo i te ward acel acel ki kom miya aryo, miya aryo. Ka yub dong tye laco, gibino i gang pa won kom me structure ka gigamo gitiyo kwede. Ka yubbe mito tents mapol, en won kom me wot kany dong omyero olok ki lawote ma cen ci wek kony kora cwalla angwen ki botwu kunnu gimedo i kome. Nongo giwire kwede kumeno wek dano pe ocit i opic ka mo tent nongo tye i kin gang. Ci wabimedde ki yub. Wabikonyo groups mogo manok nok kany ki gweni. Pa jo mukene pe otimme maber, mukene otimme maber. Wagiko pud poko gweni kroila pien kare-ni eni cam pa gweno ocito malo. Watye ka kuro kong cizon me acel me anyogi gicak kwanyone ki i poto i kine ka dwe me aboro nongo otwo, ci wacako kelo mukene. Pi jo ma pe onongo, wabikonyo groups wek bene onong kony mogo matino tino ma wamiyo i kin gang. Alegowu ka ce pe inongo pe par. Ka pe inongo pe par, wakelo.